Lugar ang matao at puro kasiyahan, John Carl Santos, Galing at Santing, San Agustin! Galingan ng Laong Kalupa, Santing, Apamita, Luitga, Santa Rosa! May nakalan yung baryo, kung lokarin garantisado, en servicio, Marielbong Soler, Estareja, Progresibo, Santiago! Malalakaran ting baryong Bayap at Masalese, lakal at akal ting pakamalan kong lugar, Yaku po'y Byron Torres Dizon, malasakit na lubos ng kulturang Imaglaus, Santa Cruz! Kapagtugan yung puso, pamalas, tingin sa plato, Yako'y Francis Leo Barrio, hindi matanting puso kusikan, nalapo kayong dedikasyon at inspirasyon, San Nicolas, Poblasyon! Raven Tiglaw Manalo, manalakaran kung nokarin nyo wakit ng mga santinga mais, mga lagong pale, Kenny, mamasyal ka ta, Abante, Diskarte, Barangay, Cafe! Menibatan kang baryong kakal talentado, Christian Saklaw Katubay, Arriba, Viva, Santo Niño! Lugar no karin atupan may imbayong munisipyo at mamasenso, Jacopo Ejen Alin Herrera, Tone Fabuloso Alfonso! Hingdakal ang pangarap, Maya Pabuwas, Albert Dale Lising, Menibatan, Kilugut at Dangal, Alang Kabantayan, San Juan! Minusbong King Baryo, nung nokarin pakamalan na rin tao. At nung nokarin mo akit, ring mga santing nga arko bawat kanto. Jacopo e Peter, Paul Yalung Samson, malawos kayo po, King pakamalan po, Barangay Pando! Lugar kung nokarin na rin lagi masaya, San Jose! Nokarin na rin tunay ang nokarin na rin taong tunay ang tipamat yabe, dala na magsublong kentimog at hilaga ng Balen Concepcion, Jacopo'y Mark Anthony Baga Pangilinan, angat ka, Santiago! Tala, panindigan, King Beto, Kareng Baryo, King Bandangas, Lagan, Baryong Matagumpe, Baryong Matibe, Jacopo, EJ, Ganya, Tizon, Abante, Diskarte, Cafe! Nakiugat King Panana, lulugot King Layo, Frederick Sampuriro, Dingap, Lugod Malasakit, Luwid ka, Alfonso! Mga libatan ng malugod at mga lambot na puso, Jacopo, Jean Louis de la Cruz Pangilinan, Andyang manati ka, pag maragul na ka, Sitio Power! Meni ba tayo, King Lugar, Mumpong, King Saganong Kipagtamnan, mga lakaran, King Hortelano, Kapampangan, Diyos Benging Concepcion, Jacqui Justin Balagtas, mga ka, sumlag ka, pag maragul na ka, Gwendolyn! Nailibatan, yung baryong kapamilatanan ng Cruz at Ilugod, Kapayapan at Pabisasan Meto, Jacopo'y Pondice, Pabusan Arimado, Kudus, Santa Cruz! Please welcome our host, Mr. Gay World Philippines Starlock 2025, Mr. Rodel Carrion Candelaria. Good evening, people of Concepcion! Wow, that was an opening salvo from our 17 equal handsome gentlemen vying for the title of Ginoong Concepcion 2025. And I can say that was an extravagant performance from our selection committee. Thank you so much, ma'am and sir.